Subscribe atuh Oke guys, berjumpa dengan gue yang nggak tahu gue siapa. Oh my god! Wow! Kali ini gue mau unboxing RC pickup jenisnya WPL D12 Suzuki Carry Pickup. Oke, jangan banyak bacot, kita langsung aja unboxing. Utamakan menggunakan pisau. Pelan-pelan. Bawa. Kita dulu guys. Enggak. Oh, masih dulu. Ini udah di kopi. Nah. Taram. Suzuki Carry Pickup, men. Kita coba, oke? Kita langsung buka aja ya. Langsung buka aja lah. Langsung aja lah. Kita dapat remote. Oke, remote. Kontrol. Kita dapat obeng, charger, sama aksesoris yang lainnya, spion dan lain-lainnya lah. Oke, langsung aja kita bongkar. Ini apa? Ternyata ini adalah buku panduannya, guys. Dibaca. Gak ngerti ya gue. Ini bahasa Jepang semua. Kita tahu lah, bisa baru lah. Itu bahasa Sugiono. Ini dia. Versi gue. Gila. Ini keren banget. Keren banget. Iya. Subscribe atuh. Action shock. Duduk serangan nih.